Ikatan Seni Betawi Tanah Abang. Adapun acara gebrakan silat itu bukan buat nyombongin diri kita atau takabur, tapi sekedar untuk mengingatkan bahwa di dalam kehidupan kita mesti ada ujian dan cobaan. Namun yang terpenting yaitu kita ikut melestarikan adat istiadat, seni dan budaya Betawi. Si buaya ada di telage, melatihnya di waktu pagi. Seni budaya kita jage, kalau bukan kita siapa lagi? Si juragan isep cerutu, duit sukobang dibelanjain. Nih peragaan palang pitu anak terabang yang peragain. Ke Tenabang beli tahu, pergi ke empang pancingin gurame. Kalau abang kok pada mau tahu, nyok kita saksiin rame-rame.